Carubbian Festival tambe recientemente a conoce un paro. Tin hopi speculacion di motibo pakico a para e festival pariba di brug, entre otro maneho financiero di esaki. Pero nos a combersa cu e tesorero di Junta di Carubbian Festival, cu ta desmenti esaki completamente. Carubbian tambe tin un paro actualmente. Carubbian a wordo gestop un rato pasobra nos a duna espacio pa e board nobo tuma su puesto. Despues cu ultimo eleccion, board minister a pidi pa e board tuma su retiro, para den statuten, e board a tuma su retiro, pero den e tempo ey nos mester a keda busca un board nobo. Awor cu nos tin un board, bon, candidato pa un board nobo, y nos a bisa cu, ok, pa duna nan e espacio, paso mi mes a haci'e 3 aña como penningmeester, y awor cu mi ta duna e oportunidad pa un otro hende tuma over, pero pa bin cu ideanan nobo. Despues di 3 aña, ta hopi dificil pa bin cu cosnan nobo, y mi ta contento cu tin un board nobo, y mirando cu mi trabou mes ta exigiendo hopi di mi, nos a dicidi pa stop un rato. E directiva existente a laga un plan di maneho atras pa e junta nobo di Carubbian Festival. Ta keda na nan si nan kier ehecut'e. Nos a aprovecha pa puntra ehecutivo kico ta e cambionan cu e lo kier mira pa cu e festival aki. Pa prome drecha of upgrade e venue. Nos a traha hopi, of nos a organisa Hopi Carubbian Festival den Caya di San Nicolas y nos ta mirando cu e venue bin cu banners nobo, mas luz, mas cos pa pone bira mas pa mustra mas un fiesta. Cu nos ta trahando riba dje aki ta bayendo hopi bon pa haya mas hende pa bende cos, bende arte y artesania den caya, ta bayendo hopi bon. Nos food vendors nan tambe ta bayendo hopi bon awoki. Mester agrega si cu Carubbian a conoce un caida, pero ta convenci cu lo sa dilanti festival di Sunrise City aki bek. Un cos cu ta hopi importante pa tur sa, e cu ta un producto turistico, esaki ta echt Carubbian Festival ta echt pa e turistanan. Cu nos localnan cu ta bishita e evento tur siman, cu nan ta bishita, ta hopi great paso bo ta haya e mix, e intercambio entre turista cu localnan. Esey hopi turista gusta. Nan ta bin echt pa experiencia algo echt local. Y Carubbian a demostra pa 3 aña sigui cu esey ta e caso. Well, mientras tanto, nos tambe ta keda pendiente pa mira desaroyo di tanto Bon Bini Festival como Carubbian, pa mira kico tambe pasa cu e festival cultural, unda poco nan cu ainda ta draai riba nos isla, cu asina pa mustra turistanan kico nos cultura tin aden, ban pone asina. Naturalmente, un topico cu ta yega mi cerca personalmente. Hopi hende sa cu mi a forma parti di Bon Bini Festival pa hopi aña, pues siguramente nos ta bay keda vigila e desaroyo di ambos festival, tanto Carubbian y loke ta Bon Bini Festival, nos ta bay keda monitorea esaki di cerca.